Welcome back to my YouTube channel. Kadokave aphan sitame puthot kardom pajir ponthulo, kardom. Pini alam arjan abang ke hedi interesting piji dono. Pini alam arjan nanglitum aphan nangpaklang ponji abang ke neli Karbi angbong pen first time labangso ilitum Play Store kelong pon a-apps aphan alamsi ilitum pini dak nangpaklang ponji mate neli dak screen along sitame nanglitum aphan labangso ason ahormu nangpaklang ponji dono atum, lasi kecheng me nanglitum kelang skip deri non. Lapen neli channel along si akimi lang pulo tangte nanglitum subscribe, lapen like, bell icon nanglitum ber iknon. Labangso apps amen kapathu ahin asi vangjipo dono atum, labang ke kapathu ason aphansi neli nangthanpo. Labang ke Kapachun, Karbi angbong pen first time a-video game Kapachun pu labangso game aphansi neli non review enpo mate neli pathu enpo, lasi kadokave sitame neli along kecheng me kejut nanglang ikvek non, nanglitum interesting ji lapen neli sitame excited. Tangte non abang ke video angdeng le damthulo. Pu pathu mesen dono atum. Pathu mesen. Nanglitum sitame pathu iknon, nanglitum tame nam ikra nanglitum tame pathu iknon lapen MB abang ke nanglitum 500 pen abat si longchot, MB si enchotji. Lasi kadokave sitame nanglitum 100 rupees pen nanglitum purchase non, nam iknon, nanglitum ta pathu iknon, interesting video lo mate video game lo. Lasi kadokave sitame ilitum Karbi hijan apot Karbi a-game pina apotsi ilitum aphan first time lang po, ilitum ke kachini asonsi ke-ong lang, lasi nonsi pachethang lang apot pathu mesenlo pusi neli matha damlo. Pini alam arjan mate pini a-videos abang ke lapu-an si ington pon ik kokpo dono atum, dome thakme kurvangthu.